Kardom. Ilitum inglong akhei atum aphan lapen Adivasi lapen Khilonjia Oxomiya atum adet lapen alongle lapen akhei kapivirji binong atum ke Keche atum helo, Bihar pen kevang, Bangla pen kevang, Bongo Sena atum, Bihar Sena atum helo. Non alanglitum ilitum adet nangpacherai thip longledetji aphan ke keklem ke APHLC netum political party latum henlo. Netum political party, ilitum a political party APHLC jongsi phukdet lapen election hai un-edet pulo tangte Karbi Anglong, Dima Hasao ke lake amen dobom ilang mene. Seta a political party ajakong, political ajakong, rat aphan kapangriji, jat ta kacherai thipji ke lake inglong arat ke kalidetpo. Bang Keche atum, Keche atum damo pen pulo, lake Bihar Sena, Bongo Sena atum si cherai thippo, latum ke theklorlo. Lapen alanglitum ke National Party aphansi arisim ason ilitum inglong arat Khilonjia Oxomiya Adivasi aphan kedong thipji kapavedetji aphan ke, ilitum alongle nangkethilapji aphan ke, lake alanglitum ke National Party aphansi arisim enlo. National Party pulote lake BJP, Congress, CPIML latum helo. Lapotsi nelitum sung sita, duk sita, poisa tangka ave sita, ilitum inglong arat kedo-an lapen ke Khilonjia Oxomiya lapen Adivasi atum an chelangpet pensi APHLC ke non chepangtangbomlo, political party APHLC. Itum abang ke athema det kacherai, det akam keklem pulote lake political party vek nangji, lake election hai vek nangji, lake democracy pu aron ateng. Democracy itum le kevarphit unji ta kali. Election ta itum le kevarphit unji ta kali. Lapotsi ilitum la cherai, la democracy ateng pen election hai vek nangji. Kechehaiji aphansi itum klembomlo, lapen APHLC atum chepangtang, ilitum chepangtangbomsi non Arkoi 21 arni batai 7 aphong Foundation Day APHLC keseng arni pura ilitum bhari amei thepi, akethe amei mega rally itum dopo, lake hadak Langherang pu adim, Tarabasa along, lapen Kamar Tisso arong adunglo, ilitum hadak dopo. Hadak field akethe pido, National Highway along amat la four lane along amatsi itum mei akethe pidopo. Halabangso ahut det kacherai kangtung, longle kacherai kangtung, ekhei kacherai kangtung atum an aphan ke nelitum phalo, choningrilo, hadak nangchetongdun tha. La kachetong jongjong kali la. Itum ning isipet dora, itum ekhei cherai nangji pu alam, lapen ke elongle cherai nangji pu alam lake. Akaprek atum ningje haihe laso alam. Ningje haihe lapen klem ta klem haihe. Lasi alanglitum ke Muna Chauhan le jonghira ilitum a leader atum aphan, jonghe le ingchek sita BJP a leader atum aphan, jonghe le ingchek sita Muna Chauhan aphan ta arrest anta haihelo. Lapen ke PGR, VGR alongle along ta Keche atum aphan eviction haihedetlo. Lapen haihedetbomjilang. Alanglitum jongsi hai election anta haibomlo pulo tangte, alanglitum la eviction ke haihedet vekpo, lapen amethang atum ta mo aphi ke election along anta alanglitum ta hai un-edetji. BJP along kedo atum ta, Congress along kedo atum ta, CPIML along kedo atum ta, mo aphi ke election along ta hai un-edetji alanglitum ta. Ke areng ke Ohomia atum, Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum, lapen inglong aso atum an election along ta BJP pen ke hai un-edetpo, mo aphi ke, lapen Congress pen ta hai un-edetpo, lapen ke CPIML pen ta hai un-edetpo. Jong hile alanglitum aphan, keche atum aphan inghonpiklo pu chepaklangdun seta, hala keche atum aphan ke dongthippo alanglitum aphan ta. Lasi la dongthipthe ako, nanglitum kadokave ta nangdun, ilitum APHLC political party along nangdun lapnon pusi, lapen halabangso amei along mo Arkoi 21 arni nanglitum anta nangdunra ining nangpethe, ining chepethe seroi nang pusi neli nanglitum aphan choningrilo. Kardom.